حباب عجمي, directrice générale du groupe Université Centrale. اليوم l'Université Centrale متواجدة في HR Expo qui se tient le 21-22 février à l'UTICA. مش أول تواجد للuniversité centrale في les événements RH في تونس. احنا متعودين ديما نكونوا موجودين على خاطر علاقتنا بالمؤسسة علاقة معناتها قاعدة تتحسن وعلاقة وطيدة نحبوها تكون ديما دونك à l'écoute l'université للentreprise باش تنجم توفر لها دونك الموارد البشرية اللي هي حاجتها بهم. هذيك علاش احنا اليوم معناتها التواجد نتاعنا pour promouvoir donc la division executive education في l'université centrale. On leur offre plusieurs produits. Le produit le plus connu, c'est l'Executive MBA à l'Université Centrale. C'est un MBA purement tunisien, si on peut dire ça. À la khater, on les ressources humaines selon le canon tunisi ou la fiscalité tunisienne. وسنا معناتها أضفنا حاجة جديدة هي donc des modules qui seront enseignés chez Sciences Po Paris, une convention وقعناها في ديسمبر اللي فات. هذه باش تكون عندها دونك فالور اجوتي كبيره برشا لي جون امبلويي تونيزيان على خاطر اليوم تعرفوا لي سيونس بو سي اون معناتها université très prestigieuse où les enseignants اللي فيها d'une grande qualité. Donc en plus de l'executive MBA عندنا le Global Pan African MBA اللي هو qui pourrait intéresser les Tunisiens qui veulent s'exporter sur le continent africain ou là auprès des multinationales qui s'intéressent au continent africain. وتعرفوا اليوم الناس الكل معناتها intéressés par le développement de l'Afrique, tout le potentiel اليوم موجود في القارة الأفريقية. donc هذاك علاش احنا وفي نطاق القرب من demande du marché de l'emploi. Donc on a préparé ce diplôme, c'est un Global MBA qui est le fruit d'une collaboration avec l'Université Centrale ou la Regent Business School. C'est une université sœur في الجروب نتاعنا Honoris United Universities. Donc le diplôme appartient à la Regent Business School mais l'Afrique du Sud. Il est en anglais. أما دعم partie présentielle باش تكون في l'école business نتاع l'Université Centrale. زاد عندنا des masters exécutifs donc qui sont en parfait alignement par rapport au développement du marché de l'emploi et à la demande de ce marché. Donc qui m'a le management et transformation digitale des entreprises, qui m'a la diplomatie et relations internationales. Ou kif هذوما donc ils sont enseignés par les meilleurs enseignants في تونس وزيدا donc on reçoit de temps à autre des enseignants معناها de renommée من البلدان العالم الكل يجيو يقريو في تونس bien sûr اللي ينجموا يقريو باللغة الفرنسوية. donc اليوم احنا علاقتنا مع المؤسسة ماهيش dans un seul sens. Aussi, on a besoin de l'entreprise وذاك علاش قاعدين نبنيو في البون مع الانتربريز حجرة حجرة وقدمنا بالكدا في البون هذايا على خاطر اليوم احنا اللي يهمنا هو لومبلويابيليتي نتاع لي زيتيديون نتاعنا. دونك نوفروا لهم معناتها مجالات باش يعملوا لي ستاج نتاعهم خاصة لي بي اف او باش ينجموا يحضروا نفسهم دونك للكونترا دومبوش. كذلك اليوم لونتربريز معناتها تعاوننا باش نفهموا منها شنية لا دوموند نتاعها باش نجموا on oriente ولا on adapte donc les programmes اللي نقريو فيهم et les diplômes اللي نعطيو فيهم للمؤسسة وخاصة الفورماسيون بروفيسيونيل. تعرفوا لي l'université centrale اليوم جروب فيها
l'université وفيها زاده les centres de formation وهذايا سي ان اكس دو ديفلوبمون بالنسبه لنا احنا فورماسيون بروفيسيونيل وقاعدين اليوم نتواجدوا في كامل تراب الجمهوريه عندنا في سوسه وقابس وحالينا في الغونتري الاخرى في نابل وان شاء الله في الغونتري الجايه باش نكونوا متواجدين في الكاف هذا سكوب نعطيه اليوم وكذلك في بنزرت على خاطر ايماننا قوي اللي شباب تونس معناتها اليوم هو راس مال البلاد وهذاك علاش نحبوا احنا اليوم on oriente donc l'éducation vers donc la demande du marché باش نتمكنوا les diplômés نتاعنا في الفورماسيون بروفيسيونيل ولا في الفورماسيون يونيفرسيتير يكون عندهم معناتها des meilleurs skills وينجموا اليوم ينتجر اكبر شركات في تونس وفي العالم.